guerre mondiale avait-il nga sonné en me comme la hermina me retrouve kounga la djeko guerre mondiale bin a damne me ro sigliena les polonais me bagaw nouvelle me djeko no en me comme la hermina ma samie allaie et polon ils tirai missile chi polon en me comme la hermina article 4 a été déclenché en me comme la hermina donc en ala deli ala kanato article 5 a déclenché amenan dado nouvelle mb djekono avec la capoula avec le téléphone djourbla auyé akou dado malikono weka en tobi sebla on mecaniro distraité tobi Jamanakula koula am me koula donc amenan dado djé nouvelle la très rapidement ne balame brao et country russia ambassador after concluding that russia made a false fail into the territory on Tuesday and kill two people near the Ukraine border. Ame kouman la ermina, Polanyi ye, e, e, irishilaka amasajdre misile me Polan. Donk Polan de ou ya wile, nina na, koukana se gakman. Ou rofene la, Nero, paniske Nero ka artikli do rebe, ou artikli katye, ou deklanshira. Mek la ka artikli kat, mou korofon yana. Mayra la ka fo, ou irishilaka misil, kaye falike, Polan Noye, Dwe, Muntu, Nenu, Ukren na Me ay fralike Yoromina se antre frontyer Ukren e Polan Donk dislaye mwofray In the wake of the incident The Nero member will increase The combat readiness of some troops And is considering activating Article 4 of the Nero Military Alliance Treaty Officially stated Donk amik mwala erimina E nimba toka fo Nero mwou Oube nan mounke sisa, oube nan dofora sisa, ouka ouredines ka, oukor ouka preparasyon. Ka daka se grav. Se tre tre grav. Se dini ger mondyal be ouli gono ni nan akuni, abe nan ke nan alaman kishi. Fenkele mpen mbe se kanin bali. Fonir ishe la foko na akera aksiday. Don ame nan dadou be la. Don ame kouman la eri mi nan. Nero mou oube kou prepare ni eri nan pou lo komba. Increasing Nero will increase his combat readiness. Donkou Nero bina akak keleke fari abina da. For some troub kou prepare ni mwodo ye and is considering activity, activity, article 4 of the Nero Military Alliance Treaty. Donkou Nero, artikeli dorebe Nero la befouman kou eh, artikeli 4. Donkou mena darou artikeli 4 la. Mwone artikeli 4 ye Nero la, terè rapideman. Ni artikel 4 la dje Artikel 4 has been invoked several times Sade artikel 4 dipe alay neru da Ou ya deklanshe kelke mouman selman Dan lèr vi menandadou la Menandadou follow artikel 4 yere la Artikel 4 yè e mwenye neru la Artikel 4 yè alay mwenye Is under article neru member Can raise any issue Of concern Relate to territory integrity Sade mounkman ni fen okera neru Ka teritwar la Sa li, teritwar mwenye Neru-Tay, ni fè yon srot moutman, donk, oube se ka artikli for, ouba deklashye, pouk oube se ka yonke, ka skapman, ouba step flanaka. Sa lukan an mounke ou kofè, oube kmo kan. Difon. Donk, Neru yo oube deklashye sisan, paske, ouka djamana do atakira, ka dakan, e Polan sa fè parti de net notan. Otan. Aba fokou foko, otan, amba fokou Neru. Ame angle di fokwa, franseye fkan aram la lini. Difon. difon. Politiko, independensi, Or national security, ça dit, monte-moi ni neuroka politique ou indépendance et no menacera. Monte-moi ni neuroka national security, no menacera. C'est car to be discussed among representatives of the member state prior to taking any action. Donc, y a yani les neuroka keleke abe atlif katifo déclaré nuka économie menacera nuka indépendance menacera.

Ou ya boy, ou ya deklansi E la via La viaka quelle est dans la où il a déclenché cas s'égaforkuka. Où que la cas s'égafork où il a déclenché fini. Et Lituanie ou ou a ouvert le comment là où il a déclenché. Comment luka. Pologne finit de là cas déclenché. Bulgarie finit de là cas déclenché. Et République finit de là cas déclenché. Estonie a ouvert de là cas déclenché. Roumanie a fini de là cas déclenché. Slovaquie a de là cas déclenché. Used to hold a meeting to following Russia invasion in in Ukraine. Donc, où il y a récemment où il y a déclenché.

Si NATO deklaj, e eh, eh, artikli 5, yora la ger mondyal antre la Risi e le peyiz européen ki fon parti de Nero. Donk angan der ou si sa moun kera bi. E senyor US intelligence official say, Russia must so cross into a Nero member Poland killing two people. Américain ka intelligence du FA secret service les les officiers intelligence des États-Unis ou l'Irak a faux comme ça mi aller corrige la missile KAA a boraka do neru jamana kono ni nga ta polane kam rof la fra ko bad de fra Polish government speaking prior to a eh, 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 government monaka et eh, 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 Polish government cest à poland polane gouvernement monaka il faut mon aller trop gros piot muller like did not intimidate to confirm information but top leader were holding an emergency meeting due to the crisis situation don't kill me jaman mabo ubelde nukmaina parce que ça c'est très très grave c'est très très sérieux reporting that the two people died tuesday afternoon don't after a projectile shot area where a grain was dying polish village near the border with ukraine donc akera polenga dugudorila noyi brsogonae nabefoma oeoovoereakea perevodor dakera ferevodo okele obe brsogonala pentagon prise secretary bri jen patrick rider sa e had no information riht now et on a vraiment pas la fara a droite à fonoko reste la missile donc pentagone mona no information donc ambo ambo marelani erina ne break de a en temps réel ni tira ala mais il y a quelques erreurs avec une sur sur quartier de faire. donc donc yeah. Polish government speaking donc uh, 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 pentagon we are aware of the press reporting align that two russian missile A, a, a location inside poland near the ukraine rider Ra tour a report defense department tuesday i can tell you that we won't we don't have any information at this time to co co uh, to corroborate those reports and are looking into the further. do a national security council spokesperson adrian Watson was also unable to confirm the report

Will be the na don Munikera or next step I have partagé, je veux plus de partage, s'il vous plaît. Nero is also coordinating with the Poland, according to the spokesperson. Donc not Nero bega Baraketuni ni Poland a Morbi Poland de Ukraine ambassador to the United Nations survey a uh, tour CBS news that they expect. The incident to be discussed at the previous scheduled UN Security Council meeting. Don't open up my phone. Mercury, you don't know. Is she a UN car singer from Ganaka? A Ukraine. kumala on, or President Biden, President Biden has been brief on the incident and spoke by phone with the president Alexander Duda, Poland, Bali, Indonesia. Don't. We are come for President Biden to Don't Biden briefed here. La about the woman in Irina and now we Bali. About about that don't Air Defense to shoot missile down. Air Defense the missile chi At at least thousand region report power outage affecting crisis that together have a million of the people. Almost half of the curve region lost power. Authority say Ukraine railway announced national train delay. Don't. And we Queen jugulaire <laughs> to war that more strike were possible and urged people to stay safe and seek themselves donc ni comme niveau mina parce que ou the chi c'est the bombardé ukraine We konala donc ni bombé chi là c'était des douzaines so, et ukraine

This is a new development. development Donc, sisa, ne development kwa de. Donk si sa. Ni nebe djen kono ni erina. Ye fon. Ukran president Volodymyr Zelenski shoot his first. He declare. We will survive everything. Donk ay kanto kulbe palo kakera toto. Russia defense minister deny responsibility for strike. No strike were made against target near Ukran-Polish uh, state border. Donk uh, ilisi la ko kulman ni bominti. you we are we are no kuluma nike kuluma dabo kanike kuluma se ka fuke donc defensive minister of by russia mean destruction he say in a statement